Tere, täna me teeme cold shots ja me kirjutasime Insta storiesse, et me teeme cold shots, et siis kooliksite meile trikke. Me teeme seda koos Kristoga ja siis, et koolisite päris palju trikke. Me kõiki nendest ei tee, aga me üritame võimalikult palju neid teha. Minule kooliti Inless. Mulle kooliti Buttercup. Mulle kooliti järgmiseks Heel Rewind tabel. Mulle kooliti järgmiseks trikiks Whip Rewind Rewind. Ja mulle kooliti Kickless Whip. Mulle kooliti see sama trikk Quarteris. Siis järgmiseks kooliti meile Kickless Bankile, me teeme mõlemad seda. Siis järgmine trikk kooliti Heel Rewind Triple. Järgmiseks kooliti mulle Unless Kickless.